abangsi karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmut ahut hele kevan abanglo, SP Saikia. Khandong Dam Sluice Gate throksi ketho-et ajok West Karbi Anglong arat kesung. Hukuri Tissopi aphan apran karmut along kacherapdun do-an aphan sodak akangsai pinangji, APHLC. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Vosik niphai 10 arni Diphu Police Station angkang ajojirlo apor ahut Hukuri Tissopi aphan apran karmut dam bangkethom atum Karbi Anglong Police arideng kachingnang. Kedamtang Vosik niphai 13 arni banghini aphan raikom saikhi atum nep ingnang pondet aphi, raikom saikhi atum karju pater tokponsi puthot inut abangphu aphan nep ponthulonglo. Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran armut damdet pen aphi Karbi Anglong Superintendent of Police ahin pen dode sangse si adai kedo atum aphan kiri tarlip asai dengponlo. Kedamtang apor ahut kenep ponlong banghini atum lake Mukrang Terang lapen Rangsina Rongpi aphan nepdet pen karju pater tokponsi puthot inut Probin Rongpi aphan nep ingnang ponlonglo. Kenep longtang bangkethom atum aphan karju pater tok asai dengponsi Hukuri Tissopi aphan ke-apvek apistol setame longponlo pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen pherangke amei along ningjepon. Hukuri Tissopi নামৰ এগৰাকী যুৱতীক প্ৰায় ৰাতি 1টা বাজি 7 মিনিটত কোনোবা দুৰ্বৃত্তই গুলী কৰি তেখেতক প্ৰাণহানি কৰে। আৰু তাৰ পিছে পিছে মই আৰু আমাৰ additional SP crime আৰু আমাৰ গোটেই দিছপুৰ থানাৰ যি টীম আছে, ডিফু থানাৰ যি টীম আছে, আমি উপস্থিত হওঁ প্ৰায় 2:30মান বজাত। আৰু তাৰপিছত আমি তদন্ত আৰম্ভ কৰোঁ। আমি আমাৰ টেকনিকেল ছাপোৰ্ট আৰু আমাৰ তদন্তৰ কালত আমি প্ৰথমতে দুজন যুৱকক আমি কৰায়ত্ব কৰোঁ। তেওঁলোক হ'ল মুকৰাং তেৰাং আৰু ৰাংচিনাথ ৰংপি। তেখেত দুজনক আমি প্ৰথমতে কৰায়ত্ব কৰাৰ পিছত তেওঁলোকক আমি সোধ-পোছ কৰাৰ পিছত আৰু এজন ব্যক্তিক আমি যোৱা নিশা আমি কৰায়ত্ব কৰোঁ, তেখেতৰ নাম প্ৰবীণ ৰংপি। আৰু এই তিনিওজনকে আমি কৰায়ত্ব কৰাৰ পিছত আমি যোৱাকালি সোধ-পোছ কৰাৰ পিছত বিতং তথ্যটো আমি গম পাওঁ। মুকৰাং নামৰ ব্যক্তিজনে যিটো পিষ্টলেৰে গুলী মাৰিছিল, সেই পিষ্টলটো নি পেলাই এখন বাৰীত লুকুৱাই থৈছিলে। যোৱাকালি এই পিষ্টলটো উদ্ধাৰ কৰা হ'ল আৰু গোটেই যি যি তাতে জড়িত হৈ আছে গোটেই ঘটনাটোৰ লগত, সেই সকলোকে আমি ইতিমধ্যে আইডেণ্টিফাই কৰিছোঁ আৰু আমি এই তিনিজন যুৱকক ইতিমধ্যে আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ আমি আৰু পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত এই ইয়াৰ যিটো কাৰণ, কি কাৰণে হত্যা কৰিলে, সেয়াও আমি কিছু প্ৰাৰম্ভিক আমাৰ তদন্তত আমি গম পাইছোঁ। Kenep ponlong bangkethom atum aphan penang an karju pater tok asai dengponlo. Laso along kacherapdun puthot bangpho atum amen klangponthulo. Bonta adai kedo atum an aphan abangke kenep ponji dolang apotsi pangdak pon-etlo. Seta jasemet bangso asai keklem along kepatirpi ponvek abangke Mukrang Terang abanglo pusi SP pen ningjepon. দে উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। গতিকে কেইবাজনো মানুহৰ নামো পাইছোঁ এই গোটেই কনস্পিৰেচিটোত। আমি সকলো তথ্য এতিয়া জনাব বিচৰা নাই এতিয়া, কাৰণ কিছু লোক ধৰিবলৈ বাকী আছে আৰু হয়তো নতুন কিবা এংগলো আহিব পাৰে। গতিকে আমি পাঁচ ছজন মানুহক ইতিমধ্যে আইডেণ্টিফাই কৰিছোঁ আৰু বাকী তদন্তৰ কালত কিবা নতুন থাকে। Karlitang Hukuri Tissopi aphan kepathi apistol ke Dimapur pensi kenam lapen kevan. Lapen kenam-i atangka setame Mukrang Terang si kethik. Lasi labangkethom aphan non amat karju pater tokbomlang. Lasi akimi alamthe klangthulote puthot nanglitum aphan pachini ponthupo puta SP pen ningjeponthu. Mukrang জড়িত আছে, মুকৰাঙে ফাইনেন্স কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। মুকৰাঙে পিষ্টলটো কিনিবৰ কাৰণে পইচাৰ যোগানো মুকৰাঙে ধৰিছে বুলি আমি জানিব পাৰি। চুপাৰী কিলাৰ বুলি একজেক্টলি ক'ব নোৱাৰি, তেওঁলোকে একেলগে গোট খাই পেলাই এই গোটেই এটা কনস্পিৰেচি কৰি পেলাই কৰিছে। এইটো তদন্তত পিছত পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত ওলাব, আমি এতিয়ালৈকে জানিব পাৰিছোঁ। তো সকলোবিলাক মুকৰাঙেই কৰিছে বুলি আমি আমাৰ তদন্তত আমি পাইছোঁ। এইটো তদন্তৰ খাতিৰত এতিয়া আমি এই কথাটো ব্যক্ত কৰিবলৈ অলপ অসুবিধা হ'ব। ফাৰ্ডাৰ ডিটেইলছ আমি ইনভেষ্টিগেশ্যনটো কৰাৰ পিছতহে আমি গম পাম। বৰ্তমান তিনিজন আটক কৰিছোঁ আৰু যিজন মুকৰাঙৰ পিতৃক আমি তেখেতক সোধ-পোছ কৰি আছোঁ বৰ্তমান। পৰা প্ৰাথমিক তথ্য মতে তেওঁ KPLT কোনোবা এটা গ্ৰুপত তেওঁ সদস্য আছিল বুলি, প্ৰাথমিক সদস্য আছিল বুলি গম পাইছোঁ। এইটো ভেৰিফিকেশ্যন আমি কৰি আছোঁ। News report, KTV News. Non malom nini nithom angbong pardun ron pen arve kejang paplut plepin ajok lang aroi along lang nangthebomlo. Laso lang kethe ajok Dima Hasao District Umrangso along kedo Khandong Dam along ta lang kethe tuipring anpinlo. Laso ajok dam along switch gate throksi abangke thoplotlo. Bangso Umrangso Khandong Dam a-gate kethoplot ajok West Karbi Anglong angkang jasemet Kopili aroi lang kethe ang-angsi thekponlonglo. Kopili aroi akung kedo jasemet Tumpreng ahavar Taradubi angkang pen danglok Hojai District pen Dongkamukam kacheleng atovar abangke lang inglumchok anpinlo. Laso ajok rat kacheleng kesung nangdokoklo. Khandong a-dam switch gate throksi lang nangketho ajok lang kethe nangbatbomlang. Lasi kedam kevang arat atum pen danglok Kopili aroi akung kedo arat atum kachere lapen kachesikmek pen kedo kethakji aphan raikom saikhi ahin pen rat aphan pachinipon. Athe koso apor tong lang kethe nangketo pon-e chipu thekthe puta ningjepon. Halapu Tumpreng Taradubi ahavar lang kethe ajok ke-ongdung ahem arit abangke che-o nang-etlo. Bangso ajok tovarpi akangtui along ansi kachepachong aboha nangdo nangkoklo. Athe laso aphrang setame menmen lang kethe nangketosai ajoksi penang an ahormu abangke lang nangponpi-etlo. Lasi non aphong abangke aphrang pensi nangbar-etlo pusi ningjepon rinti. নাই, অসুখ হৈ আছে। আচ্ছা। সেইকাৰণে আমি আগতীয়াকৈ আহিছোঁ আৰু আগতে যে গোটেই বস্তুখিনি উটুৱাই লৈ গৈছে পানীয়ে। সেইকাৰণে ভয়তে আমি সোনকালে আহি গৈছোঁ আৰু। অ। বস্তু সা সামগ্ৰীবিলাক লৈ আনি আছে আপোনালোকে? অ, আনিছোঁ। আগতে পানী, গৰু, ছাগলী, গোটেই ধান, সৰিয়হ গোটেই উটুৱাই লৈয়ে গ'ল। বাচন বৰ্তন। এতিয়া যিহেতু অলপমান আছে, সেইখিনি লৈ আহিছোঁ আৰু। অ। আৰু কিবা চৰকাৰৰ কাৰণে কিবা অনুৰোধ কৰিব নেকি আপোনালোকে? চৰকাৰে আগতীয়াকৈ দিছে আমাক, তিৰপাল দিছে, চাউল দিছে, দালি দিছে, তেল দিছে, এইখিনি খাইছোঁ। ঠিক আছে। Nelitum bangso akesung abangke aningkanvangsi chetong nangbomlo. Laso ajok non asonsi akangtui adim along alingsi kachepachong aboha along anvang nangkoklo. Laso ajok penang an akesung dolo. Lasi un an akeprap pen mesen langteng nangketengpi serakji aphansi KAAC CEM Ronghang aphan kachiningri padopon. আমাৰ তুলিৰাম ডাঙৰীয়া ছাৰক কৈছোঁ, অতি সোনকালে আমাৰ এইটো মাথাউৰিটো দিব লাগে। আৰু মাথাউৰি সোনকালে নিদিয়াৰ বাবে আমাৰ সমগ্ৰ ৰাইজকেইটা চব ৰাস্তাত আহি বাঁহ সাজি থাকিবলগীয়া হৈ আছে। আমাৰ বহুতেই অসুবিধা হৈ আছে। দুদিন পিছে পিছে পানী হৈ থাকে। তাৰ কাৰণে ইমানেই অনুৰোধ কৰিছোঁ যেন অতি শীঘ্ৰে সোনকালে মানে বান্ধটো, এইটো মাথাউৰিটো হ'ব লাগে। আৰু তাৰপিছত প্লাছ আৰু এটা কথা, ষ্টুডেণ্টৰ কেইটাও বহুত স্কুল চিস্কুল ক্ষতি হৈ আছে। তাকেই জনাই অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু তুলিৰাম ছাৰৰ কাৰণে। হয়। এতিয়া বৰ্তমান আপোনালোকে যে ইয়াত থকাৰ ব্যৱস্থাটো কৰিছে, চৰকাৰৰ কিবা আৰ্থিক সাহায্য কিবা প্ৰদান কৰিছে নেকি আপোনালোকক? নাই, বৰ্তমান এতিয়া একো কৰা নাই। News report, KTV News. Kedamtang Vosik niphai 16 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kakojan Urmi ahithi along Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti ahin pen pherangke amei kangni. Kedamtang apor ahut Diphu Lumding Road along inut animsopi Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet atum aphan nep ingnang ponsi ahok akangsai pivek nangji pusi pherangke amei along ningjepon. Kedamji abangke kedamtang alangli Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet apot aputhaksi nelitum Duarbagori APHLC pen ta ningduk chepaklangdunlo. Kopi pusi nelitum ningduk chepaklangdun nangkok pulote, Hukuri Tissopi abangke isi ilitum langdamlote alangliphan kiputot pu alam kali. Alangliphan apran karmut kopi athe. Ilitum dak langdam-et pen setame, ilitum kematha dam nangji abangke ladak alangphan apran armutdet pen setame, apran karmut atum setame alanglitum dak kemesen angthek kali pu alangtum chechini pame. Setame alangli apran armutdet aputhak pusi nelitum APHLC pen setame ningduk chepaklangdun. Karlitang Hukuri Tissopi ke inut khei ahutur ta kali, contractor ta kali, voreng asai kachoklem bom abangpi kali, lapen khei aphan kapasiksak abangpi ta kali. Lasi kopi apotsi Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet ma, bangso aputhak abangke adai kedo atum aphan nep ponsi klardak alamthe paklang pon nangji. Lapen adai kedovek atum aphan sodak mate aron ateng pen adai en ponsi Karlitang Hukuri Tissopi aphan ahok akangsai pivek nangji puta pherangke amei along pen kehang padopon. Kopi apot pulote Hukuri Tissopi ke contractor ta kali. Contractor abang poisa chopilap pu a-osopi ta kali. Ba alangli khei hutur pu ta kali. Pen alangli inut officer thetan officer pu ta kali. Ba alangli inut political leader pu ta kali. Ba alangli je khei Karbi akhei aphan keduk kepasung kepado pu a-osopi ta kali. Pen alangliphan lason kecholang un-e puke bang alongle phelang kethidam pu ta kali. Pen kopine kechonghu kechonghi pu sitame langdam-et sitame laso record ta ave. Lasi ilitum kechinidam nangji abang ke lalo, je Hukuri Tissopi aphan apran karmut atum alo, aphan neli pudai abang ke. Badu no hala apran karmut abang ke. Komane song along kedo dun do ta daha, do tahai. Ba kopine kam keklem, keklem pusitame do tahai, social organization along sitame dodun tahai meme kepathivek abang. Social organization along tong dodun un-e, party along tong dodun un-e. Ba arlo asong along tong kedodun un-e labang chinidetlo. Sitame alang kepathivek abang sitame jongsi alangli arlo kedo keklem barim abang pusitame alangli lason keklem pute hala arlo kedo asong sitame laso amonit aphan ahokpet ingsaivek nangji. Diring pen Thomson Terang, KATV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.